Quindi sto bene. Kuumor. Valu, aga saab hea pildi. Meie vanaema tuleb. Aitab küll. Kuumaks natuke. Nii kuumor. Minu mul tunne. Joo, mida see Barbi maha sure? Kuidas sa räägid oma vanaema kohta? Mida sa naerad? No Barbi, no järgis on jalad on näha. Mida me teas? Appi, ma ei saa Barbi. Esimese korda.